Ini bosku, peternakan puyuh di Tulungagung, burung puyuh. Ini kandangnya seperti ini. Ini puyuh petelur. Yang mau pesen telur bisa datang langsung ke Tulungagung, desanya Sumberagung, Kecamatan Rejotangan. Nggak jauh dari MI Ibtidaiyah apa MI apa itu Sumberagung. MI oh Arsidia. Nggak jauh dari situ. Yang mau belajar ternak pun bisa datang ke sini. Untuk dinas kesehatan yang mau pemantau bisa juga datang ke sini. Untuk membantu perobatan kesehatan ternak dari dinas kesehatan bisa datang ke sini. Tepatnya Sumberagung, Kecamatan Rejotangan, Kabupaten Tulungagung, Jawa Timur, Indonesia. Nah, itu bos-bos ternaknya tuh. Ini hasilnya telur yang udah dikemas. Ini 2 hari. Oh, yang mau disusun. Macak dhisik suwi lah. Ora situ nang kandang. Kesaksian nyata pengguna obat herbal dari Rumah Herbal Tomborogo. Tuh stok telurnya. Ini baru 3 hari. Pendengar, saat ini kita sudah bersama salah satu konsumen dari Rumah Herbal Tomborogo Joyo yang alhamdulillah sudah berhasil sembuh. Maka ikhtiar beliau berobat di Rumah Herbal Tomborogo Joyo. Langsung saja nih kenalan, sudah ketepangan kalian Bapak Sinten? Bapak Kamil. Pak Kamil. Dalamnya putih Pak? Kelompok Pandanarum RT 1 RW 3. Nun sewu Pak Yuswanipun bener pinten samenika? Sakmenika 61. Kula mireng Pak Kamil menika nggih keluhan penyakit saniki terus pundi mawatusipun jenengan. Alhamdulillah sanika sampun sehat, enteng pun pundi-pundi boten kados biasanipun. Rumiyin gejala keluhan apa to Pak? Keluhan kula sing terberat itu asam urat tinggi 2 kali lipat kalih kolesterol. Nggih niku sing ruyen niku ada kencing manis ngoten. Nate dicek kan apa mboten iki? Nate kula cek 3 bulan. Itu gula darahnya jenengan pinten Pak? Ini 300 lebih. 300 lebih nggih.
Menawi asam uratnya? Asam uratnya berarti ya 14-an. Karena minimal kan ini laki-laki kan 7. Nggih, itu asam urat. Nggih asam urat. Itu kan sampun normal. Ingkang jenengan raosé pripun niku? Raos niku teng kaki, jempol itu kita boten kenging. Sakit ibu. Terus kali double melampas 1 meter itu boten kiat. Abot, balu, seret, ngeben. Terus tadi alhamdulillah